kans mo kan go. Það er mjög mikilvægt að koma sér í hóp og tilheyra. Hver eru þetta? Þetta Bianca. Hún bara einn vinsælasti busin í skólanum. Já, svo eru krakkarnir hérna svo æðisleir. Það svo inspiring kraftur í þeim. Þessi frumorka, hún alveg kingi mögnu. Pantar einhverju súpu hér? Það var enginn að panta þessa súpu. Viltu koma þér út? Ertu að bjóða mér á deit? Já, eiginlega. Ég með geggjaða hugmynd. Þú mátt deita leið og systir þín byrjar að deita. Jæja, stelpur. Eruð ekki að skrifa ástarbréf? Feminisma? Já, við skrifum aðalega ljóðum öfgafullar skoðanur okkar með túrblóði. Hvernig eigum við samt að finna eitthvað til þess að deita Katrínu? Já, við erum samt alveg mjög feminísk nefnd. Já, þú ert nýji húsvörður. Blindur maður sér ljós í fyrsta skipti. Það tekur á langan tíma að venjast ljósinu. Ég að kafna, mig langar svo mikið í partí. Við erum bara fyrsta og raunin ekki búin. Við erum alveg fullt eftir að læra.